Nipi ni zan, biaknapitu tual upa Lal Ngaihte, panna thumna Nu Zenhau Ngai, phatkhawmna worship team, relief thilpiak lan Reverend S Thanglian, phatna la Miss Lily Pamngaihlian, thugenna Evan Lianding Guite, kipahthugenna Pastor M Thangkhenmung, local pastor, vualzawlna Upa H Nanglianthang. Tuni tak Upa Chinkhantun biaknapitu, panna thumna Nu Chinhauniang, worship team, phatna la mipi Evan Lianding Guite, thugentu Upa Ginmang Guite, vualzawlna. Worship team leh panna thumna nei din a mun hong luah di ua, tua chi'n a ban in a paitou ding i hi. Toupa'n hun hoihtak hon musak a, tuzan a gel leh sia om bangbang a chialpina program pan thei ding bang a i lat tak manin, tuzan a hong paikhawmte tengteng i Toupa Jesu Khrist min manpha toh na vek un chibai ka hon buk ahi. Laisiangthou mun nih ka hon sim ding a, Sam number 85-na, chang 1 akipan chang 7 ah kon sim pan ding. Sam number 85, chang 1 akipan chang 7 ah i sim ta ding. A thupi: Nam hoihna dia thumna. Toupa, na gam tungah na kipak a, Jakob sal a om na pi kik nawn ta hi. Na mite thulimlouhnate na ngaidam a, a gitlouhna tengteng uh na khuh khin ta hi. Na thangpaihna tengteng na la mang a, na hehna thupitak na kiheisan ta hi. Hon hondampa Pathian aw, hon kiheisak nawn inla, ka tung ua na hehna tawpsak in. Ka tung uah na heh nilouhlouh dia hia? Na hehna suan tengteng tanin na kitheisak zel dia hia? Nangmah a na mite a kipah theihna ding un non hihhalh nawn kei dia hia? Toupa aw, na chitna hon musak inla, na hotdamna leng hon pia in. Tanchinhoih Johan, Tanchinhoih Johan bung 8, chang 31-na. Huchiin Jesu'n a gingta Judate kiangah, Ka thu a na om gige uleh, ka nungzuite na hi taktak ding uhi. Huan thutak na thei ding ua, thutakin a hon suaktasak ding, a chi hi. Toupa'n a Laisiangthou i simkhiakte i tan chiat ua din vual hon zawlsak hen. Thumna i nei di uh. Toupa, hun bangtan hiam a kipan a gel leh sia om bangbang a chialpina program Toupa na mite hong hihhalh nawn in chih thupi zang a, program gel a om tuzan a bul a na hon patsak tak manin na min thupi hon phatin na kiangah kipahthu ka hon gen uh ahi. Na thutak gentu ding heutupa Lianding Guite, na mun siangthou a luahta Toupa, ompih inla, na muk leh kamte zang a, a kisakkholhna bangbang a nang thute a hon genkhiak theihna ding a ompih a, ngaihkhiakna tutphahtute leng Toupa, kou a ding a phatuam ding a ka lak theih ua ka hinpih theihna ding un mimal mal na kha in hong houpih inla, ka lungtang uah thu hong gen leteh chi'n ka hong thum ahi. Tuzan a program a bul a na hon patsak, a bul a kipan a tawp tanpha na min thupina toh hon zohpih a, nangmah a na mite ka kipah theihna ding un thutak kou hon suaktasak thei ding, huai pen theichian thei dingin na mite hong veh thak leteh chi'n ka hong thum ahi. Hiai hun ka zat sung uah Toupa, ka veng sung uahte, ahihkeileh saptuam mite, buaina tuamtuam, lusunnate bang, buaina tuamtuam hon dal theite laka hon kem a, hiai program a bul apan a tawp tanpha, na min thupina toh gahsuah taka zou thei dingin na honpina leh na hon makaihna hon ngenin, na honpina sate ziaka na kianga kipahthu hon genin, Toupa Jesu Khrist minin ka hong thum hi. Amen. Hello. Hun haksa pi kal ah Toupa'n a chitnate hon musak a, program gel a omte, tutak a saptuamte'n a zang thei di dinmun a biak Pathian pi ziakin hi. Masa in biak Pathian toh kipahthu i tun masa hi. Tua kawmkawm in a, phan a la sa di hi a. Huai mai in a kon ngen dia, i van music te hi test kibawl man lou hi ziakin sound test neu kha i bawl zual dia, music lamte'n a hon tum ging un la, a level khong adjustment bawl tuak om hiam, huaite tam kha i en zual di, kingaisiam ni. Ahihleh, la i na sa khawm dia, masa dingin a Pathian ngaihla number 134-na. Mikhial genthei leh liangvai, hehpihna gamnuam zuan un, sisan siangthou in hon tan zou ta, a ut peuhmah hong lut un, chih hiai la sa khawm le chi'n i kichial ahi. I na ngak zing dia. Hehpihna kong kihong hi. Teng leh nam chita di. Mi teng leh nam chita di. Gual hon sawlpa phat chiat un. Gual hon sawlpa phat chiat un. Van thupi nungnung ahi. Van thupi nungnung ahi. Genthei leh liangvai. Genthei leh liangvai. Hehpihna gamnuam. ding a, nihna dingin ah, Aw vanmei, vanmei kuang thupi, hong tung in kon ngai uhi, hong tung in kon ngai uhi, chih hiai la sakhawm ding kichial ahi. Thangvang meikuang hong leng in, ka tung uah vah bang hong tuang in, vah bang hong tuang in, a tungsa Pentecost ni bangin, a tungsa Pentecost ni, a thakin hong sem, a thakin hong sem nawn in. Aw vanmei, vanmei kuang thupi, aw vanmei, vanmei kuang thupi, hong tung in kon ngai uhi, hong tung in kon ngai uhi. Aw vanmei, vanmei kuang thupi, aw vanmei, vanmei kuang thupi, hong tung in kon ngai uhi, hong tung in kon ngai uhi. Lianmang aw, na kha hon sawl in, Lianmang aw, na kha hon sawl in. Phalna thupi tuak, phalna thupi. Thumna dingin ah la khat sa lai dia. Aw nam tengteng leh chichih pauchihte, vanmang naubang kahna Kalvari ah, ken tuam neilou, ken sa khawm ding chial ahi. Naulat leh pem lak lut dia om a, pastoral hun i pe dia, naulat zoh chiang local secretary in hun hong la dia. Tua chiang tan i puang khol ding. Tuzan in a, Pathian in a hun hoih hun pha a hon bawlsak a, Pathian vualzawlna unaupa Chinkhansuan te nupa akipan a Gilaga Goutan Niangngaihmuan lan thei dingin a Pathian in a hiai bang hun a hon bawlsak manin a thupina pahtawinate Toupa i pia hi. Naulat ding Niangngaihmuan leh a nu leh pa hiai lam a hong pai dingin a ka hon ngen ahi. Christian naulat ahi a, nu leh pate dan sunga om hi poimoh masa hi a. Huan a, nau i lat chiangin a, i naulat pen hi i lat zoh chiang a direct a vangam kai di chihna hilou a, nu leh pate'n a i sinsak ding, i kep ding, hotdamna lampi a i pi ding i mohpuak ahi chih hi mangngilh kei leng deihhuai ka sa hi. Laisiangthou ka hon sim di. Johan laikhak thumna, bung 1 tang 4 ah, ka tate thutak a om uh chih ka zak sanga kipahna thupi zaw a om kei. Huan a Paunakte bung 22 tang 6 ah, a paina ding lampi ah naupang chil in, huan a upat hun nangawnin leng huai akipan a paimang kei ding hi. Luka bung 2 tang 22 ah, Mosi dan bangin a Jerusalem ah lat dingin Jesu a nu leh pa'n a pi uhi. I Laisiangthou ah leh i Toupa Jesu Khrist a nu leh pate'n a Jerusalem temple a lat ding a pi bang un a, tuzan in a naungek Niangngaihmuan a nu leh pate deihna bangin a lat theih dingin om ta a, tun a nu leh pate kichiamsakna i nei di. Nou nupa in na ta uh Toupa khut tung pan a thawnpiak, kipaktak a na san uh tuin ama a hi ding, a min thupina ding, ama deihna bang a kizang a, pekhia a ama khut a kemsak nuam na hi uh maw? Pahhuai e. Sia leh pha a theih ma hitaleh, a theih nung hitaleh, noumau thuneihna leh thunuai a om sung khempeuh Pathian thu bang a it a, kem a thunun a, Pathian lam a pi tawntung dingin theihtawp suah dingin thu na chiam na uh maw? Kipahhuai e. Tun a Niangngaihmuan a pa'n hon sang ding a, nu akipan in a ken a pa akipan ka na sang di. Pathian mai kun di. Toupa Pathian, tuzan in a na tanu Niangngaihmuan nu leh pa deihna bangin a nangmah a dingin a Toupa, nangmah kep ding, nangmah sinsak ding, thunun a om dingin a Toupa, Toupa na kiang lat dingin hon pi ua, hiai naungek Toupa na kipan ahi a, nangman Toupa a dam sung teng kem inla, makaih inla, amah hihse thei lak akipan a Toupa, nangman hon vengbitsak a, huan a Toupa, kha gilou nasepna, a hinna suse theite lak akipan a hon vengbitsak dingin ngenin ka hong thum ahi. Pa Pathian aw, hiai naungek Niangngaihmuan, a nu leh pa deihna bangin nangmah a hi ding, nangmah kep ding, nangmah nasem ding a sinsak a om ding, na min thupina dingin a nuntakna kem dingin na khut a hon kemsakin it thillatin ka hon lan hi. Pa Pathian, itna leh zahngaihna mai a tungah ni bangin hong tang henla, ama deihna bang a tungah hong tung ta hen. Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou ompihna deihhuai tak mai tu leh tangtawnin Niangngaihmuan tungah om tawntung ta hen. Nau ngek nawn kei a, naupang ta ahihmanin a, nau bang leh a ngek lai mah i lat leh hi a hoih a, a huan theih luat chiang un a buaihuai lam ahi ta. I lan zou a kipahhuai ahi. Tuna certificate piakna kon nei di. Naulatna certificate. Hiai certificate a nuai a Toupa pan goutan manpha, Pathian a ding a min thupina ding, ama deihna bang a kizang ding leh Pathian thu bang a it a kem a thunun a, amah lampi a pi tawntung ding a, a nu leh pa thukimna bangin Toupa Jesu Khrist min Pathian kiang a lat ahi chihna piak ahi. Nau min Niangngaihmuan, omna Kanan Veng, New Lamka, pa min Chinkhansuan, nu min Mawikhannem. Pian ni April ni 8, 2020. Pianna mun Lamka Nursing Home. Lat ni September 25, 2021. Latna biakin EBCC Kanan biakin. Lantu Pastor, Pastor M. Thangkhenmung. Hiai tan zou di. Kawmin hi pem lak lut ding innkuan khat i nei a, tua hai di ahi chih ziakin hi tuzan hi tua na sai ding a kisa i hi a. Tuzan a pem i lak lut dingte EBCC Hebron a kipanin, Hebron a kipanin hi unaute Secretary a kipan pem lai tawiin hi ei veng ah bial number upa, bial number 10na hi amau in a hong teng uh ahi. Amaute hi a hong kai thei zahzah hiai a hong pai ding ua, ka mai ah mipi lam ngain a hong ding ding ua. Innkuan min simkhiakna i nei ding a, tua zoh chiang hi laklutna leh huai zoh chiang pastor in amaute a dia thumsakna huchia i hun zou mai ding hi. Nu Niangkhanvung leh innkuante a om thei zahzah hiai lam ah hong pai din ka hon sam ahi. Amau hong pai kawmkawm un hi saptuam vai toh kisai biakkhawmna bang leng sunzom panpan i na hi, thilpiak toh kisai. Hun dang ahi Pathian ni zingkal zingtungin hiai a biakin compound ah i pe khawm a. Tun hi sun biakkhawmna dak 10 leh kim a kipan zel ahihna hi biakkhawm hun sung ahi thilpiak pe mi sawm a khat missionary vakna leh thilpiak tuamtuamte hi i biakkhawmna hun sung a lakkhawm ding ahi chih hi i saptuam mipite lak ah ka hon zasak ahi. Huan ah pem laklut toh kisai hi tu January a kipan tuni tan ah innkuan 70 kha kibelap i hi ta chih hi. Report hi tampi report tuak a om ahi leleng i hun bang hong kibichil theihna hi tua teng ka hon gen ding a. Innkuan min ka hon sim ding a, tuni a i laklut dite kha innkuan member mi nga pha uh ahi. Ka hon sim khakte'n khut a hon lik ding ua, huchiin amaute laklutna leh kivaidawnna i nei dia uh chiin pastor in amaute adia thumsakna nei dia uh chia zou di hi. Khatna, Nu Niangkhanvung, wife of late Chinzasiam. Pau Lunmang, son of late Chinzasiam, Dalsonthang, son of late Chinzasiam, Sophia Tingzokim, wife of Pau Lunmang, Siamgomung, son of Pau Lunmang. Tuzan in hi inkuan kimtakin hong kai thei kei leu leng, laklut theih din hi inkuan member tamzaw a hong pai ua, kipahhuai sa. Saptuam gam nasepna hi koi mun koi mun ah a hong kipatna mun ua leng, Pathian ading a hihtheihna zahzah ua hi nasem mi hi ua hi chih hi a pem lai ua a kigelhte tungtawn muh theihna om a. Tuni'n hiai ah Kanan bang a leng Toupa gam nasem a hi inntek taka na hong pan ding uh hi hon na kilamen ahi a. Tua dingin hi ana tung masa zaw deuh saptuam memberte bai leng noute lametna hon na kinei ahih kawmkawmin hi tuzan saptuam mipite'n unaute lalut i hi chih i theihna leh amaute vaidawnna in i khut taklam likin chibai i buk di e. Chibai. Pastor pa hong pai ding a, amaute adia thumsakna hon nei dia uh chia zou di hi. Hiai lam hon ngau le. Pathian mai thum maina Laisiangthou mun khat kon sim di. Ephesate bung 2 tang 19, Ephesate bung 2 tang 19, huchiin tuin noute mikhual leh melmak mi na hi nawn kei ua, huai nak sangin mi siangthoute toh khua leh tui khat hikhawm leh Pathian innsung, inkuan sung mite na hong hita uhi. Pathian a thu i simkhiak i tan ah vual hon zawl hen, thumna i nei di. Toupa Pathian, tuzan in a EBCC Hebron akipan a ka unaute uh, Nu Niangkhanvung leh a inkuante member nga, EBCC Kanan saptuam hon bel in a, Kanan khua leh tui hi dinga hong pemna uah Toupa kipakin na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Toupa, Nu Vung leh a inkuante, hiai gam, a tenna gam uh, a hong lutna gam uh, Kanan adinga vualzawlna inkuan hi a, a kim leh kiang, a tenpihte adinga leh inkuan etton ta, Christian inkuan hoihtak mai lamtou inkuan hi a, nangmah biakna limsak a, huan ah Toupa thilpiak leh thumna leh Toupa nangmah biakna vai a thil kihte ah Toupa inntek taka pang a nangmah gam nasepna a na kumpi gam lamtoute lak ah Toupa chitak leh muanhuai taka hong kiheltou inkuan a hong hih theihna ding un amau inkuan ading kong thumsak ahi. Toupa, nek leh tak zonna ah leitung a khosa ka hih man un ah Toupa, sum leh pai zonna ah siangthou taka sum leh paite zong a, nek zonna siangthou a Toupa kibual a, inn bul taka a khosakna mun uh a hong hi a Toupa, inn tum lou tumte, suang na vualzawlnate dong a Toupa, huang vulh gantate tanpha na vualzawlnate dong a, na vandai tui kiakna mun hon suaksak dingin ah Toupa tenna munte uh leh vual hon zawlsak ding ngenin ka hong thum ahi. Toupa, huan ah nangman na ompih a, Toupa, naupangte hoihtaka khankhiakna mun uh hi a, Toupa, a gahsuahna mun uh, a lohchinna mun uh hong hih theihna dingin ah Toupa, amaute adin a vualzawlna kon ngetsak ahi. Huan ah Toupa, damtheihna mun hi a, taksa lama damna mun uh hi a, kha lama Toupa, a hauhsakna mun uh hi a, kha lama na vualzawlna tampi a donna mun uh hon suaksak dingin ngenin ka hong thum ahi. Toupa, huan ah Toupa Pathian, a khut nasepte uh, a loumate uh na vualzawl a, Toupa, nangmah adinga Toupa innkuan kipe zou tak mai, innkuan ginom leh chitak, kim leh kiang adinga Toupa, khalam mahmah vualzawlna innkuan a hong hih theihna ding un ah ka hong thumsak ahi. A innsung mite uh, Toupa, Nu Vung leh innkuante hihse thei ahihkeileh kha gilou nasepna akipan bang, thil hoihlou laka kipan bang, Toupa, hon vengbitsak a hon kepbitsak dingin leng ngenin ka hong thum ahi. Numbers bung 6 tang 24, 25 leh 26 ah, Toupan hon vualzawlin hon veng zel hen. Toupan a mel vak na tungah hon vaksak henla, hon hehpih zel hen. Toupan nou lam hon nga henla, lungmuanna hon pia hen. Thupina tengteng hon pia in, a hon it a hon tan Nazareth Jesu Khrist min suan a kia kong thum hi. Amen. Thumkhawmna zang ding a, tua i zat zoh chiangin a, Miss Salomi in phatna la a sa ding a, tua a sak zoh chiang thugentu in a mun hong luah ding a, tua zoh chiangin a hun khakna vualzawlna in a zui ding chih hi, kei hong ding nawn tuanlou a pai tou dingin a kong gen ahi. Mipi thumkhawmna toh hun kong hong dah ding a, kipahthu genna dingin a kha guk sik kha phial hi biakna kongkhak a om, tua nei thei ta ahih manin Pathian kiangah i kipahna zahzah kipahthu i gen ding a, tua kihong tuh khak a om nawnlouhna dingin zong thumna ngen leng i chi a, huan a thupha tawi di nei zahzah in kidamlou in thupha tawi in a i thum ding ahi. Damlou thumpih ding bangzah om dou chih i veng sung a ka thei kei a, ka theih mi nih kong puang ding a, tua i puan khak louh theite'n zong, i theihte hi i thumpih ding ahi. Pa S Dongzathang, bial number 9. Pa S Thongkhanlian, bial number 14. Amau gel hi tuni takin a i thumna ah phawk leng chi'n kong puang ahi. Thumna i nei ding a, a zohna lam ah pastor in a a kirual a zoh ahi, i amen theihna dingin a, a zohna hong bawlsak dingin amah ka theisak ahi. Thumna i pan ding. Aw van Pathian, thilhihthei leh lamdang Pathian, thupi Pathian, siangthou, siangthou Pathian, nang pa kon neih khang hampha ka kisa uh ahi Toupa, tuzan in a Toupa, chialpi nangman Toupa hon ve inla, nangmah Kha Siangthou in Toupa ka lak uah na sem inla, na sikha dinpih inla, Toupa, ka lungtangte uh hon hongsak inla, Toupa, chialpi gah suah tak mai hong hih theihna dingin a Toupa, kikhekna poimoh leh kikheknate hon tun inla Toupa, na mite hon veh dingin a hon hihhalh nawn in Toupa, na mite bah in ka ngui gawp uh ahi Toupa. Vanlau Kha Siangthou hong leng inla Toupa, ka lak uah nangman na hon sem nawn in chi'n a ka hon chial uh ahi. Toupa, ka vaite khempeuh na khut ah hon lankhia in, kipahthu gen in, Jesu min kong thum hi. Hello, hello, hello. Na gil ngei sam hiam chih la Pathian min thupina ding ka hon sa di. Khovel thupina leh pallutnate, a hatna teng toh mangthang lellel hi. Aw bang pen muang a tutkhawm lai na hiam, khovel pahna la sawt nawnlou ding a. Na gel ngei sam hiam, hinkhua bei nung a, na lau kha zotna ding mun un a, gelchian thak di ve. Na lungdeih khiak la, khovel etlawmna, na neihna lam leh na muan lei goute, Pathian gam hon tun ding a omna dia, a gam leh a felna zong masa zaw ni. Na gel ngei sam hiam, hinkhua bei nung a, Hello, hello. Hello, hello, mic testing. EBCC Kanan, Toupa saptuamte na vek un a, Toupa Jesu Khrist min in a chibai kon buk masa hi. I theihsa bangin a, i deih bangin a biakkhawmnate nei thei kei mahlehang, dam leh kha nawn khawng ah sutzop sawm i hih manin a, heutute'n a lem hon gel in a, tuzan in a, leh zingchiangte in a Toupa lam ah kihihhat thak in a, thathak lak theihna di hun lemtang bawl leng chi in a, hun manpha hon honsak ua. Kei mahmah leng hampha ka kisa a, tuni'n a, i hun zat dite hi, ei a ngaikhetu, nang ana ngaikhetu, kei a kizangpa'n ka ngaihkhiak thute leh ka genkhiakte sappau a apply i chih ka hinkhua ka zat leh i program lohching di hong hi, ahi di, ahih ziakin a, a thawn a kik lou dingin a i lungsim ah kisa khawl leng uthuai sa mahmah hi. Naupangte bang leng school kai lou in a, online ah bel a kai uh ai chi dia phone tungtawn ah. Kei a te tuni a exam zou ahi ua, kha thum khawng lai ki etpih man se lou, exam hong tung in kha thum a kai louh teng uh, kal khat a kon zil uleh tuh haksa sa ve. A hilh a haksa mahmah mai ua, kha thum bang etpih man lou phial a, chia khak om ka hi ua, kou leh buai a buai in a, neu lai ziak un naute amau leh amau ki et thei lou. Ka gen nop tak chu school kai lou a om ziak un a lai hilh kha a haksa mahmah mai a. A lungsim ah lut het kei a, a hilhte bang kiheh mai ahi ve. Nou leh na huchi tuam ah. A theihtheih louh chiang bang kihehsan khat i kinchin hi lele, i ngaihtuah thak chiangin a kai het lou ei ziak ua kha lunglutna teng uh bei gawp. A hun awl, i chi diam a TV bang en uh ei kei leh, i phone khawng mahmah leh en un chia kha nuamsa gawp ta ve ziakin a lai hilh a haksa mahmah mai ahi. Hiai a bangziak a kon pat hiam i chih leh, hiai a hong tute leh tuni'n a kha bangzah hiam biakkhawmna i nei kei a, a khente khalam ah ngong a ngong gawp om di'n gingta hi veng aw. A mol a mol gawp ta. Bang a, i biakin uh bang leh omna lam thei nawn lou, chi zen. Haihna om kei maw, biakin lampi haih. Ka gen nop tuh, na mau a ding pa leh hithei ka hi unaute. I khovel boruak in a, tua bangin a hon pi a, khovel pumpi ahi. Hiai pandemic i chih hi pi leng in a, i lungsim a suliam a. A khente hiai mun a hong omte, i inkuanpih it mahmah i sun leng om din ka ngaihtuah a. Huan a lungkham tak leh, nektak khosakna buai a om, siamsinna buai, khente gamdang a khosa, ei kei leh gamdang a sem nek zong hiai lam a hong om mai leng i om din ka ngaihtuah a. Sappau ah i mental leng a sukha a, i psychology i ngaihtuahna leh sukha in chin. Lauhna toh kithuah in chin. Diakdiak sihna lusunna bang a tuak khate'n a, a shock, a shocking, a shock kha a om mahmah ahi. Huaiziakin a khalam ah leng unaute, biak bekhawm theilou zomah lai hang a, mimal a, Bible ana sim a Toupa nungzuihna ginom tak a na pai leh i om tham di himahleh a pilpi a tamzaw chu, khalam ah leng bah mahmah, keu mahmah hi din ka kingaihtuah ahi. I kimoh ta kei. Tuzan in a, i thupi Toupa'n a hon hihhalh nawn kei dia hia? Sam ah ana gen a, i Laisiangthou pansan a kilakhia hi a. Halhna hon pe dia kei na hon lamet uleh bel unaute, halhna ken ka nei kei. Kisukhat thakna ken ka nei kei a, i Laisiangthou mahmah ah, na hon hihhalh nawn kei dia hia Toupa a kichih leh bel hon hihhalhtu di i Toupa mah, amah kiang a om ahi chih hi tuzan in i phawk dia. Huai amah kiang a om huai halh thakna leh hihhat thakna suk kibang a, suk nou suak thak ding a khalam a keu gawpte pen hing dipdip sak thak ding a hihtheihna pen Pathian a ahihmanin. Kei bel, A thu hon gentu ka hong hi dia, a apply tu di nang na hih manin unaute lungsim kihong takin na ngai leng uthuai i sa mahmah ahi. Workshop i thei a, a diakdiak in a cycle workshop bang, motor workshop bang mah hi. Gari hiam, i cycle te hiam, a nuam lou zek a om leh workshop ah i va tonpih a, workshop ah a siamtu, a semtu leh a siam mechanic te'n a hon et chiang un, ei, na gari hiai lak hoih lou ei ve, na van hiai lak hoih lou ahi, na bike hiai lak hoih lou ahi, na Activa hiai lak hoih lou ahi chi'n a, a hoihlouhna workshop ah i va mukhia a, huchi'n a huai workshop a te'n a hon bawlbawl ua, huchi'n a tai thei, a hoih in a a hong om nawn ahi, a hek a hong nuam nawn ahi. Unaute, tuzan hi workshop bangin ka ngaihtuah a, workshop i chih chiangin a hoihlouhna zong khe ding chihna ahih manin a, i thupi ngaihtuah thak dingin a, lungsim a pai in a vom leng ka ut tuh, na hon hihhalh nawn kei dia hia? Hihhalh a i om nawn theihna dingin a Toupa'n workshop, Toupa workshop ah paikhawm hi'n ka kingaihtuah a. Toupa'n a hon check henla, ei a a hoihlou lakkhiak di, bawl thak di omte, hek dik thak di omte, paihkhiak ngai omte, suksiang ngai omte, bulh dik thak di omte, bulh dik thak dingin a kisa leng, kiman leng uthuai i sa mahmah ahi. Hileh unaute, i thupi pen hotdam tate thupi hi'n ka ngaihtuah a. Na hon hihhalh nawn kei dia hia a chih leh chu, hihhalhna ana tang ngei tate kampau ahi. Nawn kichi chu khatvei ana chiam khin ta ahih ziakin a. Huaiziakin a i pianthak tung lai bangin a, kei hong kigen ta maimai leng, ka pianthak tung lai bangin a, tun ka vei zou nawn mahmah kei a, ahihkeileh tun a, awlmohna neuchik leh ka nei kei chih lampang hi zoulou in a, sappau hon zang zel leng, zeal a kichi, ZEAL, zeal, a zeal. Hotdam ka hih tungin a, mi piangthak loute bang nou leng na hi dia. Hotdam hiloute bang i awlmoh mahmah mai a, i vei mahmah a. A pianthak di uh i deih mahmah a. Bible i sim a, zingkalte in a, i hun awlte'n Bible i sim a, thu i zak peuhmah a lim a, a tui a, a khum zungzung mai a. La i sak peuhmah, la i ngaihkhiak peuhmah in hon chawm a, khitui luang zungzung bangin i sa thei a. Thu kigen peuhmah kei a, kei a, kei a, a kichi thei vek mawk ahi ahi. Pathian i it mahmah a, Pathian i ngai mahmah a, i khalam leng a nuam a, zangkhai takin a Toupa nung i zui ahi. Himahleh hun a hong pai a, tuate, tua bang boruak, tua bang chiam kha pen in huai dan gei hong om nawnlou ahih ziakin, i thumna tuh, Toupa, huai hun lai a dan, huai dandan ka chiam nuam nawn ahi. Tuzan in a unaute, huai i thumna hileh ka ut a. Hileh ka gensa bangin a workshop ah pai dia kisa i hih manin, Toupa'n a na hoihlouhna, ka hoihlouhna, kibawlna di om pen, nang na ut kei leh bel unaute halhna tang ngeilou ding i hi. I kiman taktak uh hia? I ut taktak uh hia? Tuzan workshop kibawlna di bangzah hiam hon gen di ka hi a unaute. I ut kei leh bel, i sawm kei leh bel, i chialpi chi diam a tuzan a i paikhawmna san omzia omlou di ahih manin a, Toupa hon houpihna bangbang, Toupa ka ngaikhia ahi na thu, Toupa hon gen in, Toupa hon houpih in, chi'n a kihong leng uthuai i sa mahmah mai ahi. Khalam ah halh i ut a, khalam ah nousuak thak i ut a, khalam ah tuipai taka om i ut a, i lunggulh chiat uh ahi unaute, hiai a ding pan leng i lunggulh, ka lunggulh ahi. Himahleh huai khalam ah hihhalh thakna, khalam ah hihnom thakna, khalam ah tuipai taka leh nousuak taka i om theihna di a daltu ana om kha sek ahi. Gari hoih taka a tai theihlouhna di a ziak a san a diklou ana om khak sek bangin a unaute, khalam ah i tuipai theihlouhna di, khalam ah i nousuak theihlouhna di, khalam ah hing taka i om theihlouhna a daltu ana om sek ahi unaute. Huai a daltu pen tuzan workshop ah, i Toupa workshop ah i bawl dik diam? Hon ngen lailai, hon ngen lailai ka hi ahi. Laisiangthou mun khat ka hon sim dia. Mark bung 12 tang 30 ah, a 30 i sim i deih pen ahi a, 28 ah ka hon pan mai di ahi, zawina. Huan laigelhmite laka mi khat a hong a, a kisel uh ana ngaikhia a, Jesu'n amaute thutakin a dawng chih a thei a, a kiangah, thupiak tengteng ah koi ahia thupi pen, chiin a dong ahi. Huai laigelhmi, mi laisiampa'n a, Jesu'n a thupi pen hiai ahi, Israel aw, ngai dih uh, Toupa i Pathian uh Toupa khat kia ahi. Tang 30. Toupa na Pathian na lungtang tengtengin, na kha tengtengin, na lungsim tengtengin leh na hatna tengtengin na it ding ahi, chih a thu i sim Toupa'n tanchet in vualzawl sak hen. Unaute, en uh, i Bible in a hon muhsak chu, na Pathian na lungtang tengteng, na kha tengteng, na lungsim tengteng, na hatna tengtengin na it ding ahi. Gendan dangin gen leng, itna masa aman a tang ding ahi. Aman a tang ding ahi, chihna ahi. Tangval khatin nungak khat a try a, sappau ah, "You are my first love number three," a chi a. A huchi thei di leh diam maw? First love number three. First love chu hileh number three na. Ka it masak a thumna na hi. Huchidan om thei ngeilou ahi. I Bible in a hon muhsak chu Pathian pen kha, unaute, tuni khalam a i keuna leh khalam i tuipai di leh halhthak a hi, halhthak a i omna di a daltu khatna tu maw, hichi'n hon gen leng. Pathian i it zoh louh chiangin a, Pathian it masak a i neih louh chiangin a, mihingte chu kipak khalam a hat nuamsa chih om ngeilou ding ahi ahi. Huaiziakin a, i Bible in a, Ephesate bang ah hichi'n ana gen a, Ephesa bung 5 tang 17 ah, hai nuam dah unla, Toupa deihlam bang ahia chih thei zaw unla, huaite kha zong un, a chih bangin a. Tu i hun pen hun nanung a ding i hi a, i kha thak a kikhawm thei nawn ding a kilamen i hi a, hileh khovel i theih het kei bang chia hong kihei dia chih leng i thei kei a. Hiai i chialpihna zing chiang nitak tan ahi a. Hiai chialpihna kibawl dik manlou a, kibawl fel manlou a, kihahsiang manlou a, ka hinkhua, ka hinna, na hinna bei thei ahi chih leng i haih het kei di uh, i mangngilh kei di uh ahi unaute. Huaiziakin a hai nuam dah ni. Kibawl theihna di hun lemtang, kihahsiangna di hun lemtang Toupa'n a hon honsak laiin, hiai hun manpha khahsuah kei leng uthuai sa i hi ahi. Unaute, tuzan in a workshop khatna ka hon chi dia. Toupa laka i kivelna dingin a, na dinmun ka dinmun bang a, a khatna dingin a ana kivel ni. Jesu toh i kizopna sangin thil dang leh midang toh i kizopna i ngai poimoh zaw kha ta hia? Na kicheck chiat ua leh, Toupa workshop ah. Jesu toh na relationship, sappau in a, Jesu toh na kizopna pen sangin midang toh na kizopna pen na ngaikhawk zaw ta hia? Na ngaihkhawk khak zenzen leh unaute, kon mohsa kei, kon dem kei, kon condemn kei, kon mohpaih kei ahi. A ziak chu den a ka gen bangin a hun tampi, kha tampi, khalam ah leng an ne khalou di khop a, khalam ah leng keu taka om i hih khak ziakin, huchibang i om khak zenzen leh tuzan Toupa'n ei kihahna ding, kibawl lemna dia hun hoih hon piak hi zaw ahihmanin a. Hilele nang bangchin, na dinmun bang a, Jesu toh na kizopna sang ua midang toh na kizopna uh pen ngaikhawk zaw, awlmoh zaw na hi kha ta hia? Huai chu bang a, a chianna penpen i chih leh Laisiangthou sim ahi unaute. Pathian aw ngaihkhiak ahi. Pathian aw ngaihkhiak ahi. Laisiangthou toh kisai ka hon gen ma in a, Jesu Khrist toh na kizopna pen sang ua midang toh na kizopna uh ngai poimoh zaw. Jesu'n a Laisiangthou ah a gen bangin a, mi kuapeuh ka nungzui dia kisat uh, a pa, a nu, a zi, a pasal, a tate, a sanggam, a inkuanpihte a huat ding ahi, kei sang a a it louh zawk ding ahi a chi a. Hua kichi kha, kei hon it zawk di chih a gen nop ziak ahi. Hua chih pen mi huat di gen ahi kei a. Hiai ka hon gen nop tuh unaute, Jesu'n a kei sang a kuamah na it zawk louh di uh ahi chi. Khatveivei kei leh ka kingaihtuah a, ka tate bang, ka zi bang, ka nu leh ka pa leh ka inkuanpihte bang, ahihkeileh thil dang himhim Pathian sang a ka ngaihkhawk zawk ana om kha sek hi ve. Tuzan in na lungsim luah tam pen leh, na awlmoh pen leh, hithei huai lou a, hithei lou a na kikoih pen bang hi na thei a unaute? Jesu Khrist toh na kizopna pen sang a, na kizopna dang na ngaih serious zawk om hia unaute? Na lawmpa hi kha thei a, na lawmnu hi kha thei a, na inkuanpihte leng ahi kha thei a, a khente na nekzonna hi kha thei a, a khente na siamsinna hi kha thei a, a khente na mobile phone leng ahi kha thei a, a khente na game, na video game leng ahi kha thei. Huai Pathian toh i kizopna pen sang a awlmoh zawk i hun tengteng leng bei phial a, Pathian hun i piak pe lou di khop a i buaina om hia unaute? Tuzan in a, ka gensa pen hehpihtak in kingaihtuah thak un la, kha paisate a i hinkhua zat dante leh tuzan tan a i kingaihtuah dia, Toupa hiai chialpi in a, khalam a ka halh theihlouh leh khalam a ka halh di bang a ka halh theihlouh nasan hiai ahi mah in a Toupa, nang toh ka kizopna pen sang a ka it zawk, ka awlmoh zawk dang om ahi. Unaute, Pathian in maw, tena chiamnuih a i gen, tangvalpa'n a nungaknu kiang, "You are my first love number three," a chih kha nuihzathuaipi himahleh unaute, nang ngaihtuahna, kei ngaihtuahna, nang lungtang, kei lungtang ahi khak di ka lau e. I kam a zaw Toupa it chih a baihlam mahmah himahleh a taktak a itna pen, itna taktak amah piak khak lou di. Johan bung 21 a Peter kiang a Toupa'n a dot lai in, en uh, bangteng a om a, a mun a i thei kei himahleh, Peter kha, Toupa lak a Jesu Khrist cross a kikilh ma in, Toupa na sihna na, na paina na, chia commitment hoihtak Pathian ma thuchiam bawlpa ahi. A commitment na thupi khe dan gen dan na nge le, "You are my first love." Toupa nang ahi ka hon it pen. Si di na hon chih leh ka si dia, na min a thuak di ka chih leh ka thuak, thuak di na chih leh thuak di ka hi Toupa. Nang ahi ka hon it pen. Nang sang a it zawk kuamah neilou di ka hi. Chia commitment bawlpa ahi. Himahleh i thei ve leh unaute, zan khat thu in a thum vei hilhial i Toupa a hon kitheihmoh bawl ahi. Cross a hong kikilh a, ni thum nung in a, han a Toupa hong kivui, a thou nawn ahi. Ni bangzah paiman a ka thei kei himahleh unaute, ni bangzah hiam zaw paiman ta hinteh nungzuite leh bang a, a Toupa uh sita, a Toupa uh kikilh lum a, a nungzuipa uh, a makaipa uh huchia om ta ahih ziakin amau leh kikoih thahdah gai uh hinteh ka thei kei. Himahleh Peter leh nungzui bangzah hiamte a profession ngei uh a hong kik ua, len deng in a, nga man in a, Galilee dil pang ah a hong om nawn uhi. I Toupa Jesu Khrist a va pai a unaute, en uh, Peter in chu a dawng mah ve. Hichi'n a Toupa'n a dong a, "Peter, hiaite sangin kei non it zaw hia?" Ken ka ngaihtuahna ka zang maimai a, Peter kha serious lou lou hi din, a len khong hah di in maw. "Toupa kon i chih na thei voi," chi khong dawng zalzal di maithei. I Toupa a lung a kim kei. "Peter, khawl di. Non dawng kin lou zenzen, khawl di. Peter, hiaite sangin kei non it zaw hia? Na nekzonna, na khosakna gen leng ahi kha thei a. Na lente mah, na ngate mah, na dilte mah, na longte mah, huai chu bang nang hinkhua lui mah a kik nawn poisa lou maw, Peter?" A nihveina dingin i theihsa bangin Laisiangthou ah, "Toupa kon i chih na thei voi," chi'n a dawng zalzal nawn ahi kha di unaute. Himahleh i Toupa a lung a kim kei, bangziak a thum vei hilhial dong tuantuan se di aw. A thum veina a hon dot leh, "Peter, nang hiaite sang kei non it zaw hia?" a hon chih leh unaute, Peter a lung a kham a. I Laisiangthou sim di. Ken tu hiai mun a ka ngaihtuahna ka zang a. Thum vei Toupa'n a dot tuantuan lai in, huai a matsak a om di nitak a thum vei, thum vei a kitheihmoh bawl, a lungsim ah a duak dundun din ka ngaihtuah ahi. Toupa mah na paina na ka pai di, na sihna na ka si, nang it pen in ka hon nei di a chihte khong dawk dundun din ka ngaihtuah. I Laisiangthou sim mah di, Peter a lung a himoh a chi ve, a buai ta ve unaute. Kam a zaw Toupa it a baihlam ahi unaute. Kam a zaw Jesu chi khong thum a baihlam ahi, himahleh unaute, itna masa piak khak louh di lauhuai ka sa lou mahmah. Tuzan in Pathian in a bangzahna tang kha hi'n na kithei. Na kizopna uh hoih zel mah hia? Na hun zat khawm dan uh hoih zel mah hia? Unaute, na lungsim a lian pen bang hi'n na thei a tuzan in a? Toupa'n hon dong hileh hiaite sa kei non it zaw hia a chih lai in a, bangchi'n na dawng de, bangchi'n ka dawng de aw. Biakin sunga tut haksa lou eive unaute, Isai bung 29 tang 13 ah. Hiai mite'n a hong nai ua, a kam un a hon pahtawi ua, himahleh a lungtang uh kei akipan kigamla hi chi ve. Biakin sunga tut haksa lou in chin, lasak leng haksa lou in chin unaute. Himahleh Toupa'n lungtang en ahi a, i paunakte ka tapa na lungtang hon pia in chi. Tuzan in a na lung Toupa koi mun a luah kha de aw. Na kizopna uh, Pathian toh na kizopna uh pen limsak zou nawnlou a thil dang a buai gawp na hilou unaute, tuzan Toupa khebul ah nong kik mai diam? Hiai mahmah hon gen nuam thak ka hi unaute, a Laisiangthou simna mahmah lam ah. Mi bangzah a sim tou zel i om leh ka kipak. Hileh ka hon gensa bangin a, hiai religious duties i hih ding mawngte chu hih a haksa het kei a. Laisiangthou sim sim a leng Pathian it masak a leh neihlouh theih thou ahi. Routine dan a leh zat khak theih thou ahi. Himahleh i lak ah sim leng sim nawnlou a, Toupa khebul a leh tu nawnlou i om kha leh unaute, workshop na hoihlouhna Toupa'n hon phek leh ka hiai mun diklou hi chi ai, hong kibawl lou hon chi, bang na chi dia? Marka bung 3 tang 14 ah hichi'n a kigelh. Toupa'n a nungzuite a sap laiin bang dingin a sam a, i chih leh thil nih dingin a sam. Marka bung 3 tang 14 ah hichi'n a kigelh ve. Thil nih dingin a sam, a khatna tu bang a unaute na ngai uleh Toupa ut a lunggulh penpen chu a kianga om dingin, number one, leh tangthupha gen dingin nungzuite a sam ahi chi. Khatvei thak unaute, a kianga om dingin, amah toh hun zang khawm dingin Toupa'n nungzuite a sam a, amah toh hun zat zoh in a, thu va gen ua lechin a sawl pan ahi. A omdan chu Toupa'n relationship, kizopna, kithuahkhawmna ngai mahmah, poimoh sa mahmah hi chihna ahi unaute. Question kon dong di, tuzan in a. Kikuamah kiselpho hilou, pan i lakna dia ka hon gen ahi. Na Laisiangthou sim bangchik a ana nung pen? Bangchik a Toupa'n nungzuite a sap zoh a kianga om dingin a chih, amah toh hun zang khawm dingin a deih masa unaute. Pathian toh na hun zat na nung pen bangchik a unaute? A thute sim a, Toupa toh na hun zat bangchik a ana nung pen hong kingaihtuah thak di. Huaiziakin, amah toh i kizopna, amah toh i relationship pen sanga thil danga buai zaw ta a. I phone in a, i inkuanpihte in i nek zonna thil bangkim mihingte leitung a khosa i ziakin buaina di om mai inteh. Himahleh unaute, i ngaih poimoh a i neih pen, hiai Toupa thupiak, Toupa thute sim a, i Toupa toh hun zat khawm kankan a ngaih poimoh huai dang omlou ahi. Huaiziakin a, i theihsasa thute ahi. Halhna daltu, khalam a keuna daltu khat tu maw unaute, Toupa thu sim ngeilouhna hi ahi. Tuzan in a mi bangzah i huchi dua. Lockdown om ma a leh na sim kha tuan khollou na hih leh leh chu a ngaihna om a omlou di. Lockdown un hon behlap zaw mai chia. Biakin kaikhawm theilou in hon behlap zaw mai chia. Hileh tuzan in a, Toupa tate i hih leh a thu i sim ding hi ahi chih hi ngaihtuahna koih leng, vom leng uthuai ka sa. Pathian thu sim a, a khebul a i tut hi poimoh mahmah hi chih hi mangngilh kei leng uthuai sa. Khatvei kon dong thak di, bangchik a Toupa khebul a tu a, a thu sim, na sim, na hun zat, na nung pen bang a? Kon gen khak leh, he Toupa, it leh hon it zou nawnlou mah hi veng aw. I itte toh hun zat leng nuam kisa hia? I itte thupiak zuih leng nuam kisa hia? Toupa, ken hon it ka hon china a, na thu leh ka sim sawm lou pi. Nang toh hun zat leh ka sawm lou pi, Toupa, hon it lou mah ka hi, hon ngaidam in, ka hong kik thak. Chihna Toupa khebul ah kalsuan thak leng uthuai i sa hi. Khenkhatte khalam ah keu gawp petmah a, biakin kai theihlouh bang leh khawk sa khollou phaze sa bang i om kha hia? Kikhawm thei dawn di khong a i om bang poi a na sa tuntun i om kha uh hia unaute? Tuate khong hi khalam keuna ahi ahi. Toupa ngai tuntun in a om leng uthuai sa a. Huai Toupa i ngaih pen a hon hihhat thak theihna leh a hon nousuaksak thak theihna tuh unaute, a thu sim a amah toh hun zat khawm hi ahi. Na phone na khoih main Toupa thu hon sim masa mai in. Na dang a na buai main Toupa toh hun hon zang masa mai in. Na lungtang tengteng in, na hatna tengteng in Toupa na it ding ahi chi ve unaute. I it zou mah hia? Huaiziakin Toupa hon it zou lou mah ka hi. Na thusimna ding a leh hun pe zou lou mah ka hi. Ka itte, thil dang ka it leh ka buaipihte din ka pe thei. Himahleh nang hon pe zou lou kha ka hi Toupa, i chi mai diam? Pathian toh i kal, amah it masak a neih ding ahih lai a, a hon daltu bangbang a om de aw. Na hepkhiak ding om hia unaute? A om leh hon hemkhe mai inla. Pathian toh na kal ua kigolh bangbang om hi'n na thei. Khatvei thak lai, khatvei thak lai. Na Laisiangthou sim di hon subuai hia na theih om hia? Pathian toh kinai taka om dinga na om sawm chianga hon dal hia na theih om hia? Tha piak a na koihkhiak di, tha piak a hun piak zek di na neih, na piak ngai a om leh unaute, tuzan in a pan na hon la thak mai diam chih ka hon ngetna ahi. Huan a na ngaihtuahna mahmah, khatveivei i ngaihtuahna mahmah leh Pathian thute, Pathian late leh kingaihtuah zou nawnlou hi ve aw. I lungsim a leh khalam thute kingaihtuah zou nawnlou hi ve aw unaute. Mun Toupa'n tang zou nawnlou ahi. Tuzan in a Toupa mun i awn thak mai diam? Toupa mun awn thak ni. A awn masa penpente kha mi hampha hi di hi tuzan a. Toupa, ka lungtang a mun ka hon awn thak ahi. Hon ngai ka hi Toupa, nang adingin nang toh ka kizopna uh ka puah thak nuam chi'n a pan hon la thak mah di a hampha hi di na hi unaute. Khatveivei i ngaihtuahna in bang, i nekzonna in i lungsim a luah dim gawp a. Tate khosakna di toh kisai, tate siamsinna di toh kisai, ahihkeileh damlouh lungngaihnate'n i lungsim a luah dim gawp a unaute. Tuzan in a huaite tengteng Toupa mel liahtu ahihleh, Toupa i muh di bang a hon musak theilou ahihleh unaute, Toupa number one a koih sawm ni, Toupa koih thak ni. Huai hi Toupa'n a hon nget ahi. Thil dang tam lei kei unaute. Toupa'n huai a hon nget ahi chih hi phawk leng uthuai sa. En di, Philippite bung 4 tang 8 ka hon sim sin. Huai khit chiangin unaute, thil dik peuhmah, thil phathuai peuhmah, thil kilawm peuhmah, thil siangthou peuhmah, thil hoih peuhmah, thil min hoih peuhmah, hoihna himhim a om a, phatna ding a om a leh, huai thilte ngaihtuah chi. Na ngaihtuahna, na lungsim hon luah leng bang hi'n na thei unaute? Toupa deihlouh zawng ngen ngaihtuah kha, na ngaihtuahnate na khalam thute leh om nawn mahmah lou a. Bangchi leh ka khalam a hat thei dia, bangchi leh Pathian ka naih zaw sem thei dia, bangchi leh chi a, Pathian thu leh la lamte leh ngaihtuah nawnlou na hileh, i Toupa'n ngaihtuah ding a deih tuh thil dik, thil hoih, thil phathuaite. Na ngaihtuahna bang ahi unaute tuzan in a? Na ngaihtuahna bang a tam pen a, sum ngaihtuah, sum ngen a dim na om kha ua, i om kha ia tuzan in a? I nu lai, koi hiam a kigelh khat ka muh hoih ka sa. Sum kichi na delh leh, sum kichi na buaipih leh, na deihkhop ngah ngeilou di na hi, a ziak pen number ahih ziakin. Number kichi a tawp bei, a tawp omlou ei ve. Number kichi a tawp omlou, ut zahzah gelhgelh thei ei ve unaute. Sum na buaipih leh unaute, a tawp hun omlou di ahi. A khente games ngen ngaihtuah i om kha ia, mobile game ngen ngen. A khente den a ka gen bangin social media ngen ngen, unaute i ngaihtuahnate leng, i sap a hon zang zaw leh, i ngaihtuahnate'n leng Pathian honor, zahna pe zou nawnlou. Pathian in mun tang nawnlou i ngaihtuahnate nangawn a leng. Khalam an, khalam thute om kha nawnlou ahi kha hia unaute tuzan in a? Na ngaihtuahna siangthou sak di bang a kikhuah siang ngai a om hia unaute? Thanghuaina khong ngaihtuah, sex den khong ngaihtuah den i om kha hia? Huai na ngaihtuahna, na lungsim a a lian gige leh na ngaihtuahna a tam penpen chu unaute, na number one ahi tuzan in a. Huaiziakin a Toupa kianga i kik theihna di tuate ngaihtuah in a, i ngaihtuahnate a siangthou mah hia? Toupa'n i Laisiangthou in a, huaite ngaihtuah un, thil hoih, thil kilawm, phathuaite ngaihtuah un a chih lai. I ngaihtuahnate a phathuai hia? I ngaihtuahna Pathian adin honor, zahna, Pathian a zahtak hia i ngaihtuahna in, i lungsim in Pathian zahna a pia hia unaute? I thoughts te'n Pathian a zahtak hia unaute? Huaiziakin a na lungsim, na hinkhua a lian pen bang a tuzan in? Pathian sa na it zawk, Pathian sa na buaipih zawk bang a chih hi ngaihtuah leng uthuai ka sa, i sa ahi. A nihna ka gen nop chu unaute, halhna daltu lian pen khat, a lian pen, ei kei leh a nihna, chi ni maw, i point a dia a nihna chu maw, khelhna ahi. Hiai mite'n a hon nai ua, a kam un a hon pahtawi ua, himahleh a lungtang uh kei a kipan kigamla hi chi. Unaute, tuzan a hiai mun a hong tute hehpihtakin a, hehpihtakin ka hon gen ahi. Na hinkhua Toupa deihlouh khelhna na chin na zong sa ta om hia tuzan in a? Workshop a hoihlou Toupa'n hon bawl dikna di om di unaute. Romte bung 12 tang 2 ah, na pumpi uh Pathian lungtuak dingin, kithoihna hing leh siangthou hi dingin kilan un a hon chi a. Na lungsimte uh leh a chi a, na lungsim uh thaksakna pansan in a hon chi lai a unaute. Unaute, hehpihtakin khelhna toh nungta den i om hia tuzan in a? Huchipi toh zaw Pathian halhna, Pathian vehna, Pathian suknomna, nou suaksakna i ngah theih kei ding uh ahi. Jesu Khrist bangziak a leitung a hong pai lai a? Unaute, Jesu hong pai ma a thugenpa chu Baptispa Johan ahi a. A message masa penpen bang ahia chih leh, kisik un, vangam a nai ta chi ahi. Jesu'n thugen a hon sunzom a, Baptispa Johan zaw amah hong kipan nawn a, Jesu message leng bang a, kisik un, vangam a nai ta chih mah ahi. Huai bangziak a repentance, bangziak a khelh kisikna i Toupa'n hon puang mawk hiam, i Toupa'n hon ngai poimoh hiam i chih leh, Jesu Khrist hong pai ma a leh sahkhua om khin ei ve unaute. Judaism ana om khin ei voi, sahkhua mitna, Juda sahkhua leng ana om khin ei voi. Hinduism leng om khin ei voi. Islam i chih khong leh Jesu om ma om khin tham ahi. Gen dan dangin gen leng, Jesu hong pai ma a sahkhua kichi om khin ahi. Bangziak a sahkhua toh Jesu kibang lou a? Bangziak a sahkhua, religion toh gospel tanchin hoih kibang lou a unaute? Bangziak a sahkhua toh pianthakna kibang lou a? Piangthak sese lou a leh sahkhua mit theih lou hia? Sahkhua mit theih mah e. Jesu Khrist hong pai lou a leh hi theilou maw? Hi thei mah e. A chih leh bangziak a i Toupa'n kisikna hon huchi gen a i chih leh, Jesu Khrist in a deih chu unaute, kikhekna hi. Unaute, gospel i chih kikhekna hi. Khelh tawpsanna hi. Khelh kisikna hi. Religious duties a haksa kei lou mahmah, khelhna hih kawmkawm a leh biakin a a kai thei a, khelhna hih kawmkawm a leh Bible a sim thei a, khelhna hih kawmkawm a leh Pathian adin a kizat thei a, khelhna hih kawmkawm in leng Christian khat i hi thei uhi. Sunday teng a leh zingkal biakin a kai thei ei kha. Hilai i Toupa huai a lungkim kei unaute. Bible sim maimai Toupa a lungkim kei, biakin kai maimai a i Toupa a lungkim kei. A min a kizat maimai a Toupa a lungkim kei unaute. Kikhekna hi Toupa'n a deih. Huaiziakin unaute tuzan in a, na khelhna Toupa'n kisik ding a hon deih ahi aw. Na tawpsan diam den gingta tinten ka hi. Khelhna toh nungta i om theilou di, huchidan om theilou di. Pathian in tuzan in na khelhna uh, i khelhnate uh kisik ding a hon deih ahi. Huai ahi gospel in a deih gige, gospel in a tup huai ahi. Chronicle nihna bung 7 tang 14 ah, thumkhawmna khong, nampi thumkhawmna hia, ahihkeileh koikoi hiam ah thumkhawmna khong om chiangin hiai Bible tang bang i zang tangpi a, diklou ka chi het kei. Thugente leh banner khong a i tak sek uh ahi sek ahi, thugen mite leng i gen leh i quote, i gengen, i lohloh Bible tang ahi. Ka min pua ka mite kingaineu a, a thum ua, a hon zon ua, a omdan giloute ua leh ngatsan uleh van akipan ka ngaikhe dia, a khelhna uh ka ngaidam ding a, a gam uh ka damsak ding hi. Gendan dang in leh Toupa'n ka veh ding ahi. Ka halhthaksak ding ahi, chihna ahi. Gam dan a, nam dan a a gen theih a unaute, Israelte focus ahi hiai tuh. Kumpi Solomon in temple a hon lat dek lai in Toupa'n a gen ahi. Hileh huai Israelte Pathian, eite Pathian ahi. Khovel khang hong om tou zel, khang om lel leh hong om tou zel di, huai Pathian ahi unaute. Hiai Bible chang i gen tangpi a i quote sek a, ka min pu kik, ka mite kingaineu ua hong thum leh, Toupan a gam uh ka damsak di a chi, i chi kha sek a unaute, a Laisiangthou sim thak leng ka ut. Ka mite kingaineu ua hong thum uleh a chi ngei kei. A hon zon uleh a chi ngei kei. Damna ding, hihhal a i omna ding, Toupa lungkimna chu bang hiam i chih leh, a omdan giloute uh a lehngatsan uleh chi ahi pan ahi unaute. Huai condition tak i gam in a taksap, i mimal chih in leng i taksap uh ahi unaute. Khelhna kisik loupi a thum thum in omzia a nei kei a. Khelhna kisik loupi a biakin kai kai in omzia a nei kei. Unaute, hehpihtakin hon hawl mang dek hilou ka hi. I thugen in hon deng kha leh ka ut luat ziakin hoihtakin ana ngaihsak uleh. Tuzan a hong kikhawm a, hiai mun a hong tu a, hiai Pathian thutak ana ngai ta. Na hinkhua a kibawlna di omte kibawl tuanlou ding a na kik sawm leh zaw hong kikhawm nawn ken, kibang ahi in a ana om leh chin leh. Ka veng ua leh ken gen zel kei ve, Sunday school Pathian ni zingkal la kha sek ing a. Pathian thu pen kikhekna di ahi, unaute. Huai kikhek sawm tuanlou a, thugen nuam e ngai hang a, i kikhawm a, i kikhek tuan kei leh, inn a tu maimai in a, inn khong a om maimai leng kibang ahi. I kikhek kei dia leh Pathian thu bangmah dihlou ahi, unaute. I Toupan huai ve tuzan a hon ngen. Khelhna i tawpsan tuan kei leh bang a phatuam. I hinkhua i kikep siangthou tuan kei leh bang a Pathian thu i zakzak, i ngaihngaih a phatuam. Tuzan mahmah leh ka hon gen lai di unaute. Na kibawl sawm tuan kei leh zaw hong kikhawm nawn da, inn a ana om leh chin poilou. Thasen sak maimai, na hun pha mai ka sa, hiai a nong tut maimai. Hileh Toupan a hon gen kha nawn, Toupa kibawl di ka hi, na chih leh mi hampha hi di na hi unaute. Ina Toupan khelhna a huat dan Isai bung 1 a, tang 11 apan 16 tan a vekin i gen thei kei, himahleh ka hon quote dia. Kithoihna, ganta kithoihna, na hon kithoih ua, na hong kilan ua, huai a sathau, a khu luilui pen temple a, a gim ka luak suak gawp ka sum i mah hi. Hon lan nawn kei phot un lan, a chi a banah. Na thum chiang un na mit uh na sing dua, sorry, ka lam nong nga dua, ban zak zen in na nong thum dua hi, himahleh huai chiah ka bil hong di, hon en lou di, hon ngaihsak lou di. Bang ziak hita. Na thumna uh leh ka dawng kei di chi mawk ei ve. Himahleh tang 16 i et leh, kisil siang unla, kihah siang unla, ka mitmuh phak lou din na thilhihte uh a gitlouhna uh koih mang un, unaute, gilou hih tawp ta un, chi ve Bible. Gilou hih tawp ta un, huaite khawl lou pi a, tawpsan tuan lou pi a, poisa tuan lou pi a, hon biabia kei un. Unaute, na koih khiak diam hia tuzan in? A koih khe masasa hampha. Nasepte bung 17 tang 30 ah, gam chia mi tengteng kisik ding thu a pe ta, chi ve. Pathian kisikna command nei ve. Command nei ve. Kisik un, na khelhna uh kisik un chi. Unaute, tuzan in na tawpsan diam hia, ka tawpsan diam hia, ka kibawl thakna diam hia, ka hah siangthou diam hia? Ka phone a ka paih diam hia, ka phone a ka tawpsan diam hia? Ka thil sai ka tawpsan diam hia, ka zawl sai ka tawpsan diam hia, ka sum sai ka tawpsan diam hia, ka kizatna, Pathian tate adia kizatna chi lou om hia, unaute, hong kivel mah di. Gilou hih tawp ta un chi ve, Toupan hon nget huai ve. Information a lam a zaw, i gam uh zaw, Pathian thu i nak zak lou tel ua, i zaksa teng uh leh kibawl theihna tham thu ngen ahi, unaute. Isai bung 55 tang 7, mi gilou in a omdan gilou tawpsan hen. Mi diktat lou in a ngaihtuahna tawpsan hen, unaute, Toupan khelhna a hua. Khelhna a hua lou mahmah. Jakob bung 4 tang 8, Pathian naih unla, aman a hon naih ding ahi. Himahleh bangchi naih di khialte aw? Na khut uh sil siang un, lungsim bulbal neiloute aw, na lungtang uh hih siang un. Khelhna hua ahih ziakin unaute, halhthakna, Pathian lam a vehna, sukthathou thakna, suknom thakna pen i tanchin in unaute ei a om i nutsiat a ngai di ahi. Toupan tuzan in na khelhna tawpsan din a hon ngen ahi, na ut hia? Na ut hia unaute? Huai a huat ahi chih thei gegu pi a om lai di maw? Khatveivei suanlam i bawl a, kei tuah bangbang, kei hih khak bangbang, kei pal khak bangbang pal kha leu chin, nou leh na hih khak louh tak uleh, nou leh na khial thou di uh, nou leh na huchi thou di uh, i chi kha sek ahi. Himahleh unaute, Pathian ma suanlam bangmah a bawl theih kei di. Mihing ma i kigen veng thei maithei. Mihing ma i bawl lem thei maithei. Khovel paidan i chi maithei. Himahleh Toupa ma i kigen veng thei kei di. Korin khatna bung 10, tang 13 ah, mihing thuak theih vual khemna himhim na tung uah a tung ngei kei. Pathian zaw a muanhuai ahi, hon it in chin maw. Pathian zaw a muanhuai a, aman na thuak theih val uh khemna na tuah uh a phal kei. Na thuak theihna ding un khemna peuh ah taikhiakna lampi a bawl pah zaw ding ahi. Na ut nak uleh suahtak theihna om ahi chi ve tel a unaute, kuamah Pathian ma suanlam i bawl thei kei di. Jakob a hichi'n a kigen lai ve. Kuamah in khemna a tuah lai in Pathian khem ka hi a chi kei hen. Pathian tuh gitlou a khem vual ahi kei. Aman leng kuamah a khem ngei kei. Michih amau utna a pi mang leh hip a om uh khemna tuak uh ahi chi ve. Khenkhatte'n, bangziak a hiai ka thil, hiai, aman huchi'n hon chi ahi ve. Aman huchi'n hon hihpih ahi ve. Hileh khemna i chih tuak chian mah hang. A semkhe taktak pen nangmah keimah i hi uh ahi unaute. Kuamah a ngoh theih kei. Tua i thil chin a hoihloute, ei a hinkhua Toupa'n a deihlouh khelhnate unaute, tuzan Toupa'n a hon ngen, i koihkhe diam, i tawpsan diam, i kisik diam? Gilou hih tawp ta un. Gilou hih tawp ta un. Leitung vai mahmah leh a gah thuak khak theih ahi. Galatia bung 6 ah hichi'n khat Bible i mu a, khem in om kei un, Pathian zaw zi khem a mawk bawl vual hilou ahi. Mi na tuh peuhmah uh huai mah at nawn ngei ding uh ahi chi. A tawpsan masasa hampha, a nusia masasa hampha. Khelhna kichi Toupa'n a mawk in a koih kei. Huaiziakin huchipi a nungta a, Pathian deihlouh dan khelhna toh nungta den a unaute, piangthaksate i khial ngei kei di ua, i perfect di uh ka chi zenzen kei a, himahleh piangthaksate chu kihahsiang den dingte i hih manin unaute, na kihahsiang nuam hia tuzan in a? Khatveivei advantage in i la a, i hotdamna mang thei la hilou a chi in a. I pianthakna mang thei la hilou a, tangtawn hinna nei tai ve leh, chia ut dandan a om kha i om leh tuzan in a. I hotdamna mang thei la hilou a, chia ut dandan a om thei in a om kha uh hia leh unaute. Unaute, na Jesu neih in a, na ut bangbang a om dia hon phal ahihleh maw, na Jesu neih zaw, khovel bawltawm Jesu hi, a taktak Jesu hilou maithei, Laisiangthou a Jesu hilou di ahi. Hileh hiai kon gen lai di, hehpihtakin a na ngai lai in. Mi piangthak taktak in zaw, a khial ngei kei dia, a perfect di ka chi zenzen kei a, himahleh khelhna a hot di ahi. Nang na hua hia? Nang na hua hia? Are you sensitive to sin? Khelhna toh kisai in bang a na ngaihdan? Huaiziakin unaute, Pathian huat khelhna, huai toh nungta na om leh tuzan in i om leh, Toupa min in i kingen ahi, Toupa, ka kisik ahi ka khelhnate, i chi mai diam? A thumna leh i zohna ding in a, mi ngaihdam louhna tukum i thupi hon het kha zek nuam ka hih ziakin a. Hebru bung 14 tang 1 tang 2 sim leh, kuhkal taka kitaitehna tai dingin a hon gen a, Christian hinkhua. I tai kawmkawm a bang a i chih leh, ei a om khelhna om belhte koih khe ni chi. Koih khe lou pi a chu hat chih lem theilou. Koih khe lou pi a chu khalam a hing chih lem theilou. Koih khe lou pi a chu tui taka om chih lem theilou di, khelhna toh om dente. Unaute, tuzan in a mi ngaihdam louhna toh hong tu bangzah i om diam? Dena chu khelhna chi'n ka hon gen a, a general mahmah a, tun chu focus deuh in a, mi ngaihdam louhna, phuba lak utna toh, khatna toh tu bangzah i om diam tuzan in a? Ngaihdam louh phet hilou a, ka ngaidam ngei kei di hi lai ve. Heh, heh i om hia tuzan in a? Unforgiveness, ngaihdam louhna toh tu a, bitterness, khatna toh tu a, mi gamtat dan teng, mi kampau dan teng hehna ding en khawl lai i om hia tuzan in a? I Christian hinkhua kivel leng ka ut hi unaute. I Laisiangthou kha gah kigente zaw itna, kipahna, love, itna, lemna, joy, kipahna a gen lai a. Hehna di ngen, phunna di ngen, lungkimlouhna di ngen, innkuan sung ahi hen aw, khotang ahi hen aw, i om hia? Ngaidam nuamlou phuba lak sawm. Ephesa bung 4:32 tukum i thupi lakkhiatna. Khat leh khat kilainat tuah, kihehpih tuah chin, tuah chiat in om unla. Pathian in Khrist a noute hon ngaihdam bangin a kingaidam tuah chiat un. Johan khatna bung 4 tang 20 ah, mi'n Pathian ka it a chi a, a unau a huat leh zuau ahi chi. Mit a a muh ngoihngoih, mit a a muh a khosakpih ngoihngoihte bawn a it theih kei leh, bangchi'n muh theihlouh Pathian a it thei dia? Mit a a muh ngoihngoihte it lou pi a, muhlouh Pathian ka it a chih leh, a zuau ahi chi ve unaute, na zuau ahi chi Bible in. Kilemlouhna, khatna, hehna, thangpaihna, pai a vom a, na hinkhua hon suchina bangzah i om diam? Phuba lak utna toh om, na ngaihtuah mai chiang a leng, na hatang thak a unaute, ken leng khatvei te aw chi khong a, na ngaihtuahna hon suchidam lou gawp a i om kha hia tuzan in unaute? Ngaihdamlouhna zungpi chu khatna hi a chi, khatna gah tuh bang a chih leh ngaihdamlouhna hi. Hebru bung 12 tang 14. Mi tengteng toh kituahna leh siangthouna delh un. Huai siangthouna lou in kuamah in Toupa mu kei ding, pilvang takin en un. Huchilou in zaw Pathian hehpihna ngah zoulou kuahiam a om ding a, khatna zung bang hiam hong sel a, nou hon hihbuai in a, huai in tuh mi tampi hih nitin a om ding uh. Khatna zung. Nupa kingaidam lou, innkuan kingaidam lou, tekpi mou kingaidam lou. Khatna toh om den, mi ngaihdamlouhna toh om den, mi mohsak nopna toh en. Fault finder, mi mohna di mu, mu thei. Mi hoih a kisak zoh peuh leh mi mohna mu ahi unaute. Mi Pathian toh a kigamlat zoh peuh leh chu mi khelhna mu tam deuhdeuh. Mi Pathian toh a kinaih zoh peuh leh amau khelhna a mu a. Mi Pathian toh a kinaih zoh peuh leh khatvei lai amau khelhna a mu a. Mi Pathian toh a kigamlat zoh peuh leh mi khelhna a mu ahi. Nang koi na hi kha? I Bible kon sim lai di. Matthai bung 6:15. Midangte na ngaihdam kei ua leh nou leng na Pa uh van a om in hon ngaidam lou di chi. Hiai pen hotdamna ngaihdamna hi kei a. Pathian toh i kal gen ahi. Pathian ta hi khinsate a di gen ahi. Toupa thumna i gen sek a, ka Pa uh van a om na min kiza ta hen, ka tung ua khialte ka ngaihdam mah bang un, ka khelhna hon ngaidam in chi'n i thum a unaute, i zuau hia leh huai? Ka tung uate ka ngaihdam nop chiah louh mah bang un nang leng kou a, kou kha hon ngaihdam sak. Ngaihdamna in khenkhatte mi ngaidam leng hon nehsawh, hon thazoh lou di, kei kha a vual lel bang lou di ka hi chihna hang a unaute. Ngaihdamna in mi neusak ngeilou ahi. Mi vualzou sak ahi. Mi ngaihdamna in mi a vual lel sak ngei kei. Mi a vualzou sak ahi. Hileh mi ngaihdam louhna in tuh mi a koltang sak zaw ahi. Na suakta ut hia, ngaidam mai aw. Nang zalen mai aw. Amah kisik in kisik kei leh nang lam ah na hih di chu ngaihdam. Nang a tawldam hi di na hi. I Bible hichi'n a kigelh a, Romte bung 12 tang 18, a theih liai leh noumau lam bek mi teng toh kilem kituak in om un chi. A theih liai leh chi tel ei. A hoih di ahih nak leh kingainiam mai un lan, selsel zaw dah mai un lan, kibawl lem mai un chi tel. Vual tungtuan kituh bangzah i om a. Dikna gen sawm a pang fanfan bangzah i om dia. A vual lel. Unaute tua dan a pau hetlou a, bangmah hih thei hetlou a om pen vual lelna dan a na ngaih leh, unaute, i Toupa Jesu Khrist hon ngaihtuah thak inla. Vuallel bang takin cross a kikhai a, a nuai a ten ut leh dai in a kou ua, diklou taka hek in a om a, a dikna thu leh a gen tuan kei a, a nuai a soisak in a om a, ut leh dah soisak in a om a, vuallel bang takin a pangna uh manaute himahleh cross a vualzou ahi, Toupa min ka phat ahi. Huai pen eive gingtute a di zaw ahi na. Vuallel bang a i om hun pen vualzou a i omna di ahih ziakin unaute, i khia diakdiak in a kingaihdamlouhna toh kisai bang, kisiat kibalna toh kisai bang a unaute, a dik zaw a kituh sang in a unaute, ngaidam mai, kingainiam zaw mai, kiniamkhiak zaw mai in a, vuallelna bat lai in a vualzou hi na hi chih mangngilh lou in a, i Toupa dung i sutna hong hi di ahihmanin i pang thak diam. Mathai bung 5 tang 9, lemna bawlte a hampha Pathian tate chi a om ding ahi chi ve. Lemna bawlte chih leh chu unaute lemna bawl ngai ei voi. Amah leh amah chia hong om di hilou in chin i bawl ngai di ahi. Huaiziakin lemna deih mi na hi hia, mi philphil mi na hi hia, mi diklouhna kapkap na hi hia, gen mai suk a, ahihkeileh chillum toh valh suk mai dia hoih ahih lai a, philphil se na hi hia. Lemna bawl lou. A hihtheih liai leh midang toh kilem in om un chi Bible in a. Huaiziakin nuai huchibang khawng toh zaw halhna leh i tang ngei kei dia, Toupa vehna leh i tang ngei kei dia. Banah huchi pipi a om kawm a khalam a hat taka om na hih leh milem Toupa ma ah a lem ching na hi ahi. Huaiziakin i kivel di uh. Pathian in masak pen in i nei mah hia tuzan in a. Na kal uh bangbang in sibuai a. Toupa'n na lungtang na itna masa tang mah hia. Number 2, khelhna toh nungta den a, Toupa nungzui na om uleh unau, i om uleh unaute aw, Toupa'n khelhna a hua, gilou hih tawp ta un a chi, na kisik nuam hia. A thumna, a diakdiak in a, mi ngaihdamlouhna, a ziak chu, huai in a kuamah dang suchidam lou, nang mahmah hon suchidam lou, nang mahmah kuamah hon phawkpih louh lai a, a damlou na hih ziakin, khalam a damlou lou mahmah. Sukdam ngai, hihhalh ngai na hi. Tua i gente, workshop ahi a, Toupa'n a hon vehkhakna, hon sukkhakna om leh, ana kibawl aw, a hampha hi ding ahi. A thu i gen Toupa'n tanchiat in vualzawl sak hen. Vualzawlna i gen ding. Hiai khovel hun haksa tak laka a hehpihna hun hon hihsausak i Pa Pathian kiangah thupina, pahtawina, miletnate a Tapa Jesu Khrist tungtawnin piak leh khuksak in om henla, genthei taka hinkhua zanga om saptuamte a Kha Siangthou in hon hihhalh chiat ta hen.